Live, live. Ikaw pa, kuan. Ikaw dan pagkuan didi. Pagyawyaw. Di, ay, pagyawyaw. Adi man didi, live kita yan. Sige la, sige la. Sige la. Dan, Dan, ikaw padayon la pag. Dan, ikaw pagyinakan la. Oh, sorry, sorry. Oh, so, sige, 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 sige. So, yana, ano, mga kaugop, may-ada shooting incident gadi mismo atubangan hiton RTR Hospital, usa ini nga pula nga kotse. Tapos, baga pag-aabot pa la it aton kapulisan, ginkukuha pa hin mga imbestigasyon kabahin hinin. Sir, an sakay ito, ada pa sulod? Ada pa, sir, ada sulod. Ada pa sakay sulod. Lalaki, babae, sir? Lalaki, sir. Lalaki. Oo. Amo la ito, sir. Oo, amo la ni, okay. Amo magud kuan kay yana. Investigador naman, sir. Oo. Kay adi pa an mga kaugop iton mga investigador yana, didi mismo hiton crime scene. Nakikita man gud niyo. Usa nga pula kotse. Ada pa sulod iton biktima. Ada mismo sulod sarakyan, makikita man gud niyo iton igo hiton mga bala. Adi mismo iton may driver's seat hiton maong sarakyan ngan ha prente hini. Ngan baga nakikita naton, diri la usa, damo ini ka kabuto hin pusil. Iton aton nakikita yana didi. Didi la ini mismo hiton atubangan hiton may RTR Plaza. Kita liwat naton an mga kaugop nga may driver's or may passenger seat, baga waray man, may-ada gihapon nga di igo hiton bala hiton may passenger seat nga dapit, ano, hiton maong sarakyan. Akon nakikita nga di usa. Usa it aton nakikit-an didi nga igo hiton bala, may passenger seat. Ini nga sarakyan nga di ha prente baga damo, pero napuruhan gud ini didi hiton may driver's side hiton hini nga Toyota. Toyota nga sarakyan. Kikita naton. Baga medyo mapartar la anay kita, mga kaugop, kay simpa man da, adi pa it imbestigasyon ngan hiton mga basiyo hiton bala. Baga nakikita, nagsasarang pa. Ha inisyal nga impormasyon nga nakuha naton, napamakiana naton kanina, lalaki daw iton biktima. Oo, lalaki daw iton biktima. Ngan yana nagpapabilin pa nga dida mismo ha sakob hiton sarakyan didi hiton may driver side. Kay amo man gud iton kasagaran nga igo hini nga sarakyan. Di pala niya nakikita nga ninyo, mga kaugop, ano, sarang iton mga basiyo. Ginmamarkahan niyan iton mga imbestigador, iton kanan mga basiyo hiton bala. Kun pagadamo inin. Aada mismo iton sapit hiton harani la mismo hiton M16. Oo. So, base hiton mga basiyo, ano, mga kaugop, nga nakikita naton, didi mismo harani la mismo iton sarakyan is kanan M16, baga aton la ini pagtigo-tigo. Kay siyempre, iton official man gud nga report, mahulat kita tikang mismo nga kapulisan. Amo ito nga pinanmamarkahan pa yana iton nga mga basiyo hin bala nga adi pa gihapon yana ha karsada. Damo man gud ini. O, balik na ko, mga kaugop, ano, didi mismo hiton may driver seat, makita man gud kamo. Didi mismo hit may driver seat. Amo iton puro gud hiton igo hini nga bala. Utron ko, ha initial nga information nga nakuha naton, usa nga lalaki, ada pa yana ha sakob hiton biktima hini nga shooting incident, gadi mismo hiton atubangan hiton RTR Hospital, di pa la maiha. Mao pa ini, kumbaga, makasilip gihap kita, mga kaugop, hiton may sakob mismo kay kanina gin-abrihan man gud inin nga driver seat. Mao pa ini, kumbaga, makasilip gihapon kita kun abrihan otro. Ari kita didi dapit. Ano na pwede kadi? Okay, okay. So, diri kita makakakita, ano, mga kaugop tikadto kay bawal kuno. Okay, sir. Oh, diri maharani. Oo, diri maharani. Sige la, sige la. May basud, may. So, amo ini, makikita niyo sulod, ano, mga kaugop. Pagka lalaki gud man, nahapa na tikadto didto nga banda ito, may passenger seat. Nakaitom. Inin hiya hin bado ay initial naton nga nakuha. Kini ba lang ito po ito, sir? Okay, sir. So, amo to, ano, mga kaugop, an aton nakit-an. Ada mismo, lalaki nga nakaitom iton biktima. Ngan ha aton nakikita nga mga basiyo. Kon makita kamo nga mga kaugop iton mga basiyo nga didi niya nga adi iton crime scene. Pagka ha aton ino-ino, mga kanan M16 inin nga klase nga pusil, kon diri kita nagsasayop. Kan naabot pa ngani didi iton mga basiyo hiton bala. Adi iton mga markings hiton kapulisan, pati ngani didto aton may ginaagian hiton mga sarakyan, may dadagat didto. Oo, so, amo ini mga kaugop. Utrohon ko, ano, para han mga pagkikita pa la yana hiton aton yana live. Yana la ini nga di pira pa la ka minutos nga nanabo nga shooting incident. Ngadi mismo hiton atubangan hiton RTR Hospital. Initial information, lalaki. Nakaitom ini nga lalaki iton biktima. Adi ini man kasagaran nga igo hiton bala, adi hiton may mismo hiton driver seat. Ngan frente mismo hiton hini nga pula nga sarakyan, ini kita naton kanan Toyota Vios. Ano? Ngan siring ko pa man ngani, kabasiyo nga nakikita naton, iton mga nakikita naton didi hiton karsada, posible kanan M16, posible ini nga pusil nga aton nakikita. Passenger seat, baga usa la ta nakikita liwat gani nga igo hiton bala ngadi may passenger seat, kasagaran na may driver gud, kumbaga driver gud an punteriya ini nga shooting incident. Maupay kon makakasilip kita sulod, ano, sus, may-ada pa ngadi basiyo hin bala. Basiyo hin bala, mga kaugop. Posible M16 ini niya nga pusil. Para iton mga yana didi ha may RTR Hospital, mas maupay ini baga magpalain-lain kamo hin pag-aagian kay mahitungod iton pagsarang man gud iton mga basiyo hiton bala, pwede didto la kalayo la nga karsada mangagi kay medyo traffic na gihapon didi. Traffic na gihapon didi ha may Kalanipawan Road. Mahitungod inin nga shooting incident. Amon. Amon. Sa layo? Oo. Pulis? Waray pa naton information kon hin-o iton biktima, ano, hini nga shooting incident. Aton initial information, ano, mga kaugop, nga nakuha through naton. Pag ha ako nakita gihapon kanina pag-abri nga diha sulod, lalaki nga nakaitom. Pag di pa kita sigurado kon baga ano gud iton iya inin katungdanan. Oo, so, adi nag-report na gihapon iton COMECO para pagkuan gihapon, bulig ngadto traffic. Basiyo hin bala didto pa. So, makabalik kita, mga kaugop, nga didto may frente nga banda hiton sarakyan para liwat han mga late nga nag-tune na hiton aton live yana, no, mga kaugop. Amo ini it postura hiton driver seat, pula nga Toyota Vios nga sarakyan nga ginpusil pa la. Di pa la maiha. Kaligid lagi, pati di gihapon didi hiton may frente nga banda hiton mao nga sarakyan. So, amo ini it postura. Maupay ngani didi nga banda kay para kita gihapon didto, ano. So, padayon pa, no, mga kaugop, iton gindudumara nga imbestigasyon gihapon iton kapulisan. Ngan baga limited pa gud iton aton information nga nakukuha regarding ini nga shooting incident. Ngan baga diri la ini, damo gud ini ka buto kay makikita naton nga diha karsada mismo nagsasarang iton mga basiyo hiton pusil nga baga gintutuohan kanan M16. Diri la ini an mga magluya, baga magkusog gud inin. Ngan it biktima, aada pa mismo ha sulod hiton sarakyan. Aada pa mismo ha sulod sarakyan hiton biktima, usa nga lalaki, nakaitom. Amo na ta kita kanina han pagsilip naton kanina, pag-abri, kay baga gin-abrihan man inin, amo naton nakita. Di pa liwat kita sigurado, mga kaugop, kun ini in may-ada upod nga didi mismo nga, baga, kumbaga, sin paman may sakay ba ini, kun usa la iya nga nagbiyahe. Diretso na lagi panawagan hiton mga maagi didi nga kadalanan nga mag-iba la anay hiton ruta. Kay baga traffic na didin hiton karsada, may tungod man gud ini nga shooting incident. So, kun mahimo, didto la anay kalayo nga karsada agi para hiton baga tikadi diha may B&G nga dapit. Naka-hazard pa ngani ini, kanina naandar pa ini hiton makina. Siguro naandar pa ini hiya. Nakuha man gud naton nga baga nahisumat man gud ha aton, mga kaugop, iton mga gwardiya mismo nga di hiton RTR hospital nga kabahin ini nga shooting incident, amo nga diretso liwat kita nga kumadi. Amo nga diretso liwat kita nga dinang inaano, kumbaga, ano gud iton kamutangan hinin nga shooting incident. So, it plate number, nakikita man niyo, ano, mga kaugop, ano, plate number hini nga Toyota Vios. So, amo ito niya. Iton plate number ngan initial information naton nga nakuha. Initial naton nga nakuha nga information, lalaki ini hiton biktima. Ada sulod. Ada mismo ha sulod hiton sarakyan, naka-block inin hiya. Wala to hiton sarakyan, nakikita hiton mga basiyo hiton bala yana didin. Nawara na gud man an social distancing nga din, no? Nakikita niyo, maaram man gud kamo iton Pinoy, ano. Nangangalimot iton social distancing, basta magkausyoso. Kay kun makahiling kita utro ngadto, mga kaugop, ano, iton pag-abri or iton paggawas mismo iton biktima. Tama ba ito? Oo. Ginhulat na ito, mga kaugop, nga magkuha inin, pero sigurado waray na inin. Kay kanina pa ini nga dayton sakob iton sarakyan, waray pa man gud ini pagkukuhaa. Karuyag sidngon baga waray na inin, waray na, awat na rin kinabuhi ini. Kay amo na day, amo na dit makuha ada. Tama gud man, kay amo it mga Pinoy, baga nangangalimot gihapon iton physical distancing, kumbaga, may-ada sugad ini nga mga panhitabo, ano, pero siring pa man, ada kay mag-aano man kita. Well, actually, di na bida mga kuan iton rescue, ano, mga kaugop, kabahin inin, kay iton rescue ni mga kaugop, ano, kay siring ko pa man kanina, iton biktima, ada la gihapon ha sulod, ngan pagkita man gud ni imbestigador, kay kon baga makita nira nga baga buhi pa ini, kay since nga adi man gud la ini atubangan mismo it RTR Hospital, in gindara ni dayon. So, since nga nagpapabilin pa ini nga sulod sarakyan, ada kay maaram na kita iton karuyag sidngon ini. Iton plate number ini nga Toyota Vios nga. So, adi plate number, ano, mga kaugop? Amo ni plate number para iton napag-ana, ZFY 221. Amo iton plate number ini nga maroon nga Toyota Vios. Adi mismo ini yana hiton atubangan hiton RTR Hospital nga diha Barangay 96, Kalanipawan. Atubangan la niya. Ha CCTV, di la kita sigurado, ano, mga kaugop, kon may-ada naton makukuha nga, bantay la niyo, ano, ha aton page mismo ha PRTV Tacloban, nga page, para at least, kumbaga, makakuha man kami iton mga footage. Ipapakita namon gihapon ha iyo, pero ha pagkayana, adi la anay kita didi hiton mismo crime scene ini nga shooting incident. Pira pa la ka minutos yana, mga kaugop, waray pa la mag-iiha. So, adi na. Adi na, adi iton SOCO, ano, mga kaugop. Adi hi Mayor, umulpot gihapon nga adi hi Mayor Alfred Romualdez. Nanginginano gihapon nga adi hi Mayor Alfred Romualdez iton kamutangan didi. So, mamamati kita, ano? Kumbaga, ano iton ZFY 221. Zulu Foxtrot Yankee. 221. Salam. Isa lang, salamat, sir, yung driver mismo, sir. Salamat. Lalaki, sir, lalaki, sir. Wala, sir, wala, wala kami nakita, sir. May nakita kami, sir. Pero i-verify na pa namin yung ano. Tama ito, mga kaugop, ano, SOCO na la ginhuhulat para makuha na iton biktima nga didto sakob hiton sarakyan kay kadamo nga igo hiton bala nga didto sarakyan, pati ngadto ha sakob pagsilip naton kanina. Maupay kumbaga makikit-an gihapon didi, ano, pero kay tatabunan man gud ini hiton kapulisan. Yes, yes. Sige, ako lang. Yes, damo nga salamat, ano, Kaugop Danny. O, tama gud man, yana pala, di pala maiha, ano, nga di mismo atubangan hiton RTR Hospital, ini nga Toyota Vios nga maroon, nakikita man gud niyo nga may-ada plate number nga ZFY 221. O, baga ginpusil ini, mga kaugop, ano, actually, la ginpusil, kay ginpusil-pusil man gud ini, kay damo iton igo nga di mismo, oo, tama, mga, tama, no, Kaugop Danny, kay di mismo hiton may driver's seat. nga banda, damo iton igo hiton bala, pati na gihapon ha prente, may driver's seat gihapon. Damo gihapon iton igo hiton bala dida hiton ginbaga ha aton ino-ino kanan M16 ini, ano, kaugdan nga mga basiyo nakikita naton ngarin. Kay kun baga i-visualize naton, mga kaugop, para gihapon ha mga namamati ha aton nga radyo, aadi ini ha may pinaka right gud nga side, harani hiton covered walk, nakaparada ini yana nga maroon nga sarakyan. It basiyo ini, kutob ngadto ha tabok, karog sidngon kaluyo nga lane. Amo ito nga iton traffic nga didi din, pinaka, sidngon ta, outer left. Kun tikadto ka ha BNG, outer left na la iton ginpapaagian iton mga sarakyan. Kay amo iton kaharayo. Yes. Well, aton initial information nga nakuha, ano, kaugop Danny, driver la iton adi, usa la iton adi ha sulod mismo, ano, iton sarakyan, ano, kaugop Danny. Amo iton nga adi didi hiton may driver seat, ngan waray ino iba nga, ini nga iba nga sakay. Okay, namakiana man gud kita, ano, kaugop Danny. Pero didi pala, yes, kaugop Danny. Oo. Sige. Kita gihapon naton kun baga may-ada nga dikuha naton nga CCTV footage, para at least makita gihapon naton kun ano gud iton mga panhitabo didin. Pero amo la iton naton nahatag nga initial information kay siyempre, ongoing man gud iton investigation nga hiton crime scene ngan ginhuhulat pa hit SOCO para at least makuha na iton lawas nga diha sakob. Kay ha aton paghiling kanina, kaugop Danny, ano, lalaki ini nga nakaitom. Iton aton nakita nga diha sulod. Waray pa, ano, kaugop Danny. Oo, amo ada na, kaugop Danny, kay anan mga ginbubuhat pa man la ngadi, baga ginpinambutangan pa la hin mga markings adton mga basiyo hin bala nga didi mismo iton grounds, iton crime scene. Amo pa la iton ginhimo ngadi, tas ginkita pa la an kabutangan didi gihapon ha sulod han biktima. So, pero han pagkita liwat mismo han sakob or sidngon ta mismo ngadto han biktima ngadto aton kun diin an igo, pira an igo, baga waray pa gud kalalabti, ano, kaugop Danny. Yes, yes, tama ito, kaugop Danny. O, mga manginginano kita, ano, balay kita ka, kaugop Trobs, kay matesting kita pamakiana nga din. Adi, ano, kaugop Danny, labot an makikita mo diri mismo aton Facebook Live. Inin mismo yana nga aton ginpapakita iton aton Facebook Live. Prente inin mismo hiton sarakyan. Pero didi hini ha may driver nga banda, driver seat iton igo. Oo. So, mas damo iton igo hiton bala, didi liwat mismo hiton bintana, haligid, bintana mismo hiton driver seat. So, amon urog nga igo. O, driver gud an punteriya ni, kaugop Danny, nga shooting incident. Kay may, ha kaluyo, didto may passenger seat ha prente, baga may-ada gad usa nga igo. Pero an kasagaran gud inin, adi didi mismo hiton driver seat, karog sidngon, an driver gud an punteriya hinin yana didi, ano, kaugop Danny. So, maalayon kita. Mamamakiana kita ngadi, kaugop Danny, mga nagpakaparada. yana, karuyag sidngon, waray na gud ini. Ngan kun baga kanina nakita nga baga may katalwasan pa iton biktima, no? Since nga harani man gud dida iton hospital, pirahay man gud iton pagbiyahe nga didi mismo sulod iton gate iton Artigas Hospital. Tama. Ako naman iton panginano, ito panchismis, ito mga tabi din. Amo nangangalimot. Yes, Kagub Danny. Amo ngani, Kagub Danny, na-mention kanina, ano, kay kumbaga, i-visualize naton para iton aton mga kaugop liwat nga namamati la yana, ano, naatubang iton sarakyan yana, tikadto pa BNG. Amo naatubang iton sarakyan. Aadi ini mismo ha may outer right nga banda hiton karsada, naka-hazard. An basiyo han bala, umabot tikadi didin ha may left side. So, it mga sarakyan yana, didi naagi ha outer left. So, amo ito karayo, ano, Kagub Danny, an pagkakuan hiton mga basiyo. Oo. Harayo. Oo, kay kasagaran ngani, Kagub Danny, kita naton didi mismo iton harani hiton sarakyan, didi dardamo mismo iton mga basiyo. Kumbaga, huhulagbay naton, Kagub Danny, kasagaran ini, aadi iton may, kumbaga, driver seat, may luyo nga banda. Iton driver seat, harani nito diya may pila, ito diya luyo. Iton kasagaran nga basiyo nga nakikita naton. Ba? Sige daw, kitaon naton, ha. Usa, duha, tulo. Kita pa nga dito sa luyo. May Kagub Danny niya. Basta da. Ito pa nga, di pala ito mabantay. Waray, Kagub Danny, puro windshield dito, dito hiton sarakyan nga nakikita naton. Pero kung pagka, Nakikita naton nga diretso iton kaigo. Oo. Waray, may-ada usa, Kagub Danny, nga didi hiton passenger seat ha prente, usa la nga igo. Usa la, ato nakikita, usa la nga buot, ato nakikita ngadto. Kasagaran ito, nandidi ha may driver seat, prente iton sarakyan. So, makikita man gihapon ha Facebook Live naton, Kagub Danny, amo ini passenger seat. Ngan amo la ito, igo hiton bala niya. Pag yun, waray pa lagi ha, ano, Kagub Danny. Nauna ngani, tumiko na, tumiko. Nanginuna ngan, sino ka bang kanina, nauna na paghiling mismo an biktima. Depende na kung saan. May diretso dito dayon dito sa ospital para siyempre masalbar an kinabuhi. Pero since nga baga nakikita naton nga diri nga bangin ha pag-obserbar ito nga mga kapulisan nga waray na gud hini, nga depende man gud gihapon kay Guido Mala kun di hini kay waray panggod na gihapon naton information. Kay an aton nakita la an baga nakulob ini nga banda, karag sigon it postura yana iton biktima ngadto sulod. Nalingkod hiya, pero an iya baga lawas nahigda tikadto didto liwat ha may passenger seat. Oo. Yes, yes. Sila, sila. Ato naman na. Ipapa-standby lang. Oo. Eh, gawas, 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 gawas na layon. Uniform Motel Hotel 366. Gawas na layon, gawas. Gawas. Patayin kita dayon. Covered walkway, dito po kasi. Siguro diri ito sa kubitan, kita na itong partida. Pero tikang kanina na, tikang pag-report or pag-report, kasagaran na nga di, baga nag-use-use nga gin-disperse naman nga dito na. Physical distancing. So, amo ito nagbo-vlog lugod dira. Pagsiring ko, panikit ito, panikit. Dre! Bangin ka masagi, ha? Mabuhat ito agad kay. Oray pa kayo. Nakikita man niyo, no, iton sarakyan. Ano yan, iton SOCO Diwata. An kanina nga iyo sarakyan, Ini nga Toyota Vios, no? Pula, pula o maroon ba ini niya? Kaugop, but didi ha gawas tapos na. Iton ira baga pagpanginano. Same lagi hapon, waray may ginpapadaog. Gawas kita iton kordon. Diri gina-allow la ano nga sumulod na iton kordon iton SOCO. Anyway, no, Kaugop pa siya, mabalik kita nuron niyan once nga magkaabrihan na liwat ini nga sarakyan, kay magawas pa, may mga brush sira, eh, kita daw iton SOCO. So, update liwat, mabantayan naton diri, kay magiging development liwat ini nga gibubuhat liwat iton SOCO, iton Philippine National Police. Balik ha iyo, Kaugop Cesar, Sir Dan. Oo. Oo, oo, oo. Yes, oo. O, kanina lang, baga naparong kita. Naghatag gihapon hin SIM. Actually, usa ra ngaran ito naton nakukuha. Kay baga kilala na nira, bay masuko ta nga tig-agi dinhi, no? Kilala nira iton hini nga biktima. Pero kay waray pa man gud kita makita kon hin-o ito nagdra-drive gud mismo. Bangin hini nga certain nga tawo nga ira ginahatag nga ngaran ha aton, amo it ira nahiaraan nga baga nakit-an nga tiggamit hini nga sarakyan, pero we never know until nga makita naton liwat iton mismo, iton patay nga lawas, no, hiton adi sakob hini nga Toyota Vios, pula nga Toyota Vios nga sarakyan. Didto nga kuan, power bank. Power bank and wire. Sige na la. Power bank kadto. Puro paspasi, bata! Puro paspasi! 49 pa, kompleto. Sige, di ba? Di ba? Tapos, kompleto, diri pa na pula. Paspasi, sige, paspasi, paspasi! Bakit daw eh? Sa ano ba? Maubusan ko. 1 gig, pira ka oras? Ito, gig ito. Pira na kita? Nag-usa ka oras na kita, oh. 30 minutes na. Sila, sila. Drive. Yes, so, kaguptan, baga, medyo pasensya na la ta aton mga mamarati, ano, or iton aton mga magkirita ta aton Facebook Live yana, kon nagbubulag iton aton audio ngan video kay di man gud kami iton aragyan sarakyan, iton aton Facebook Live. So, baga, medyo nakakaot kita iton pag-agi, bangin man kita ini maporta. So, amo ito nga baga gani, naglilibot-libot kita dikadto didto iton iba nga parte didto, harang iton crime scene. So, adi, ano, kagupsara, kon baga nakikita niyo, baga nagkakaroon markings iton suko didto na mismo sarakyan. Adi, aprihan na, ano, makikita, nakaitom gud man nga lalaki, nakatsinelas na ini with black pants. Nakikita naton na initial, kon nakikita nga diri, diri mismo iya may foot, kon ako na ini initial nga nakikita didi, ano, diri pa ka sigurado, didto mismo iton takod, ano, iya ulo nga part. Kay iton ulo nga part, aadto man gud, kumbaga, bi-visualize at iya ulo inin, aadto mismo iton may passenger seat, I mean, frente, di ba? So, baga nakahigda tikadto didto. Akon nakikita, didi iya pugay-pugay dinhi mga dugo gihapon, ano. Nakatsinelas da ini, nakaitom. Ngan itom gihapon nga pants. Amo iton sulot hinin nga victim. Yana, pag-aample pa man gud ini, ano. Ngan Yes, pag-update ko kay ano man, aton nga anay pulis, imposible gihapon. Ang karinderya. Yana, iniluwad iton usa nga shooting incident nganhi ha Tacloban. At least kanina, nakaligod man ni Mayor Alfred Romualdez, nanginano gihapon iton kamutangan didin. So, utron ko, ano, bangin may mga namamati yana nga mga paryente or kaurupdan hinin nga biktima, ano, utron ta iton maron ini nga Toyota Vios nga sarakyan, iton biktima hinin, nakaitom, iton nga pado, ngan itom gihapon nga saruwan. Tapos, Well, actually, kagupdi ko, ano, waray pa kita hiton baga verification regarding information. Kay tikang kapagtikang didi nga krimen, nagani man gud kita didi, ano. Nga didi man gud kita atong tutok, ano. Very minimal information pa naton nakukuha since nga ongoing pa iton investigation iton crime, ano. So, amo ito nga limited, medyo limited pa nga info ito naton na nakukuha. So, adi ko diri man gud masyado, no, klaro ha aton Facebook Live, pero ginkukuhaan na hin picture iton SOCO iton postura iton biktima sa iton sarakyan. Ngan dida nga ini pa pula nga panyo nga di iya luyo. O, so, waray na gud ini kagupdi ko, ano, makikita naton kay dugo ha sulod iton sarakyan na. Baga, talsik-talsik na ini, kay abot pa ngani didto iton may frente iton passenger seat. May iya man ito dugo, pati iton ilarom iton may 23. Oo, ngan baga ato nakikita, no, kagupdi ko. Totoo ba ini pagtirada na kung baga, kay, baga sure-sure ba nga kay ito? Kay kung Simple, pagkaadi mo gihapon kasi iton lawas iton sarakyan. So, nakikita naton liwat nga iton Ako, kanang kanin pa niya. Si ma'am, ako na la, ma'am. Ha? Sige la, sige la. Waray la. Ayaw la pagginawa. Ay, ano ako? Bers! Pero! Pastilan. Diri naman na oras. Ano ko kalupa? Disperse na hira. Pinapangawas na ini nga aton mga bystanders, yung mga nagkikita nga didi din. Amo iton nga kay ginkuan man tira panikitan kay syempre may naton implementation niya na iton kanan pandemic nga bawal gihapon ton trukot. Amo iton nagbublag hira. Iyan, nakikita na niyo iton aton Facebook Live, dito sulod iton Artier Hospital. So, amo iton nga baga nakikita naton nga dadrukot yana dito sulod. So, adi, baga may nakikita na baga paryente ada didi pa ugod pa sa, may data nakikita na didi nga baga paryente ada, ano, mga kaliwa na pa. Tatay, tatay. Inan, waray nila, diri bulig, diri bulig. Diretso na, diretso, diretso. Ma'am, sige na, ma'am. Ladislao kasi dito. Yes. Tama. Tama, tama. Tama ito, Kagawad Nico. Tama ito, Kagawad Nico. Oo. Hira na la bahala mag-identify ito aton Facebook Live. Oo, so, adi, kukuhaon iton victim nga dito mismo sarakyan, ano, Kagawad Nico. Pamati ko, urukod ko didi niya, ano, kay kun diri, posible lumakat ini dayon katiman niya pag-iling, pero kay nagpapabilin ini nga didi. Posible pag sakto iton mga nababasa naton nga mga comments, posible, adi nga siring, di ko ginko-confirm, bangin naman, ano, tunaw-naw, iba natin nga mga marating ada. Oo. Yes, yes, yes. Tama, tama. So, adi na. Punerarya na din, ano, Kagawad Nico, Kagawad Sara, ito, punerarya. Kukuhaon na iton victim nga di mismo iton sarakyan. Sorry. So, Sikmura, ada, o, baga excuse anay, o, excuse anay kami. Medyo kuan ito iyo makikita kasi, oo. Pero ito, Facebook Live, o, kay ginkukuha na iton kaliban nila iton victim. Yan, ito nakikita, ano, Picture, sir. Iya joke, iya joke. Kumbaga, iya sulang, bilang iya po, ikaw itong bala nga rin sulang, kumbaga, iya may lihog. Iya lawas, gihapon lang. Okay, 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 okay. Sir, balik kita pakuan. Okay, okay, sir. May mapabayaran niyo. Talagang Bawal. Ha? Hello, hello, kinita nga, okay. Kinita ko tagkuan, aktor. Sir. Ginawas na lang. Sara ka man na. Ayun. Ayan na rin, interview kita. Actually, kuan, diri kita nagpapasulod ngani tikadto didto mismo. Oo. Diri kita kasi pinapasulod tikadto, ano, kumbaga, kuan naman, lagay na pagka naka-interview natin, kumbaga, pariente. Pero adi ta ato nakikita ng mga umulto sa hapon, mga babae. Diba? Baka di na nakita mga kamo. Camera o aton Facebook Live kay baga medyo kuan kami publiko. Tama, tama, tama. Yan, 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 boy. Yan, yan, pa. Naglalakad pala kuno ni Jason. Kita pa ngani liwat iton SOCO. Sasaway. No, pero baga ginpapalabay na la ano, baga kita ron, para la diri maghuhuroy. Hay, kun han motive, mga kaugop, diri pa kita baga ginbabaton hiton mga kapulisan, hin baga tig-on gud, baga pag-confirm aton mga kababayan, kun an ngaran aton nakukuha, kun anak ba ini gihapon ni Mister Colong, baga waray pa, pero nasa rin, di pa kita aton, di pa aton, hulat la kuno kita hiton mahuman hiton ira investigation liwat, hiton ira gibubuhat liwat, diri nga baga pagpanginano. Pero iton mga huring aton didi, iton mga nakakilala, no, kay baga nagbaktas liwat ini hin kalsadahan. kilala nira. Daw, kun meron man, unless iton pulis mismo, diri naton ini banda i-focus pa sa amo na pulis nga nakakagawas sila, live, iton aton nakuha didi nga mga information. And murag hinungod la nga mahuman iton ginbubuhat nga investigation or iton pagpanginano nga diri iton Sotto. Bukiti, kay human na nga dito, patay nga lawas mismo, baga nakita niya, sa siya, baga nangangaon pa, pagkaya na, kay laylay, no, iton iya left nga arm, kon iton igo, iton bala liwat, kon iton iya din nga inapa, magpahulog. So, basi naton nakikita ang mga sama, iton iya ulo liwat. And then, of course, kita ito, igahatag liwat nga report iton PNP hi Bernard Sotto. Yana, baga ginbubukiti nira, no, iton sulod, iton sarakyan, an mga personal nga gamit. No, di man gud kita makakadaot mismo didto sulod. So, adi na pinaggawas iton cordon, kay baga nag-istrikto nga pagbuhat iton video, iton pictures. Pero naghihimo kita mga pamaagi para maipadangat ini liwat ha publiko. So, kaya kanira didi nga patay daw, daw ha, daw, no, daw, hi Fiscal Bolong, pero kaya relasyon, pero makuri, baga nag-ururada kita hiton pagkakaliwa ha ere, diri na sa mga buhay na mga gaya. Okay, go ahead. Yes, iton ira ginahatag ha aton kay mga 12:15, 12:30, daw kaya kan 12:40, basta between iton nga mga oras ko, pero kadi kita kanina pag-abot naton. And mag 15 minutes before 1 kita, baga nakadi na. Oo, so, ito kuno nga 15 minutes, in between iton nga mga oras, aton panhitabo, no, ini nga panmusil nga di, no, usa nga lalaki. Siguro, pangidaro ini, ada na ha mga 35 to 40, ito na ako pag-sipat liwat, no, iton itsura, no, iton biktima. Pero kung kumita kamo sa mga oras, igo, sila. Pag waray na gud na makakasurvive, iya lawas. Mas, o, kay didi la hiton front na hiton nga windshield, dito nga daan, saway na liwat kita. Nga diha, ligid hiton driver seat nga bintana. Kon may-ada 13, baga makakaihap kada. O baga maluham na ngani pagkaragko na hiton iya windshield liwat hiton igo hin bala. So, dako gud ada possibilities nga ginharanian gud ini, no? Kay an tuyo pag gud, no? Ito, no, base iton aton obserbasyon, iton mga igo, no, iton bala, sugad man iton samad liwat nga dinhi iton biktima. Well, it's important. Biyahe na ngani, Pastor Nico. Ginbiyahe niya ito iton patay nga lawas. So, siyempre, diri sa pagpadayon, pagpanginan iton patay nga lawas. Ngan yana, iton pagkapagkuha na la iton mga evidences, ngan iton inventory gihapon iton crime scene. So, siguro, ano, Pagod Nico, since nga baga, ato naman nga, nag-wrap up na gihapon didi iton crime scene, siguro, susugaron ta la iton aton coverage didi iton nanabo nga shooting incident, karaninahan gani mga pasado alas 12, ano, didi mismo iton atubangan sa RTR Hospital, iton Barangay English, Kalapawal, iton Tacloban. An nakaupod naton, siyempre, liwat na, Pagod Nico, didi iton aton team, bug-os nga team, iton PRTV nga kaupod. Tapuson pala nila, mga